Hola, aquí Beatriz del espacio Autoconciencia y Salud, que es un espacio que tiene su web con este nombre, canal de YouTube, también Facebook, una página de Facebook, en Instagram que estoy como Beatriz Belda Dorado, y en todos estos espacios que estoy compartiendo el arte de Jin Shin Jitsu o Jin Shin Jutsu, que es un arte rescatado en Japón que Mary Burmeister, japonesa americana, trae a Occidente y que empieza a expandir a finales de los años 60, que ahora está ya presente por todo el mundo y va a ir dando pasitos y se va expandiendo por su simpleza y porque es algo que ya está en ti, ya está en mí, está en todo ser humano, como parte de la inteligencia de vida que hace para repararse, regenerarse, que lo hace fisiológicamente, pero cuando ayudamos a nuestro cuerpo energético, es decir, a todos esos circuitos que, bueno, en medicina china le llaman meridianos, según la filosofía tiene unos nombres, pero igualmente son circuitos energéticos que hay en nuestro cuerpo energético, y en Jin Shin Jitsu nos ayudamos con nuestras manos y la respiración de una manera muy sencilla para armonizar y liberar bloqueos, tensiones. Entonces, cuando lo vas conociendo, te das cuenta de que muchos toques ya los estás usando porque es innato. Es decir, es traer a la conciencia y usar como una herramienta algo que ya está en la inteligencia de vida, que hace por repararse a sí misma, por regenerarse a sí misma y llevarse a un equilibrio. Ya lo hace fisiológicamente cuando le sacamos toda esa tensión y estrés y hacemos por alimentarnos bien y cuidarnos. Ahora, hay una parte mental emocional que también nos genera estrés y que va a estar afectando a la fisiología y a ese equilibrio en el cuerpo. Entonces, con estos toques de las manos ayudamos así a sacar tensión de los circuitos energéticos que están afectando a cosas específicas en el cuerpo. Vale, pues con esta mini introducción, por ejemplo, hoy voy a compartirte autoayudas para bruxismo, cuando hay tensión en la mandíbula, que en uno de estos últimos vídeos me han pedido. Entonces, como digo, bruxismo, tensión en mandíbula. Voy a compartir 3 autoayudas, que no es que haya que hacer las 3 y en este orden. Puedes con las 3 construirte una secuencia. Si tienes este proyecto, que es como se llama en Jin Shin Jitsu, cuando hay una desarmonía, se toma como un proyecto, algo en lo que ocuparse de manera positiva para ayudarte a llevarte a una armonía a través de eso que te está diciendo el cuerpo para que lo atiendas. Entonces, ya digo, voy a dar 3. Puedes utilizar una vez una, en otro momento otra, en otro momento otra, en cualquier momento del día, cuando estás a lo mejor en casa, que te vas a la cama, eso ya eliges. Y como digo, también puedes construir una secuencia porque dices, bueno, voy a darme este regalito y hago una secuencia, son unos minutos y así me voy ayudando día a día. Porque claro, como todo, esto es una herramienta que tiene sus beneficios, tiene sus efectos, como cuando se practica, cuando se aplica, como todo. Si se queda uno en la teoría, no es lo mismo que aplicártelo. Y como va contigo, está en tus manos, está en tu respiración, en cualquier momento y lugar. Entonces, vamos allá. Aquí, en lo que es la mandíbula, hay un circuito energético, un flujo energético, que es el de estómago. Empieza en un lado de la nariz. Bueno, no he dicho que aquí las manos se llevan a 26 localizaciones que están simétricas a cada lado del cuerpo, que en Jin Shin Jitsu se le llaman cerraduras de energía de seguridad, que son áreas por donde confluyen varios flujos energéticos y que si se detecta tensión o estrés, se cierran como de un sistema de fusibles para evitar que todo el sistema se vaya a pique y generando una molestia o una tensión para llamar nuestra atención y llevar ahí nuestras manos, cosa que ya hacemos de manera innata. Ahora lo vamos a hacer conociendo y trayéndolo a la conciencia y haciendo de eso una herramienta para ayudarte a liberar de esa tensión, en este caso de la mandíbula. ¿Cuánto tiempo? Va a depender de la tensión que tengas ahí acumulada día a día, día a día. Habrá que
quien necesite menos tiempo, habrá quien necesite más. Por ejemplo, tratándose del bruxismo, yo lo recomiendo mucho cuando te vas a la cama, porque así te ayudas a entrar en el sueño con menos tensión en la mandíbula, porque claro, cuando estás durmiendo, si padeces de este proyecto de bruxismo, estás toda la noche, a lo mejor incluso utilizas una férula. Bueno, tú te pones tu férula y vas haciendo esto y es acumulativo, día y otro día y otro día, y vas viendo, hasta que vayas viendo cómo eso se va aliviando. ¿Cuánto tiempo en cada paso? Pues un mínimo de 2 minutos, 3 minutos, el tiempo que tú, por ejemplo, quieras estar en cada paso hasta que notes cierto alivio. Por esto, lo que empieza siendo una técnica, entre comillas, no llega a ser, porque se convierte en un arte de vivir tuyo, personalizado, lo haces tuyo. Pero para empezar puedes decir, venga, pues estoy 2-3 minutos en cada paso. Yo ahí, por ejemplo, recomiendo en YouTube mismo, hay vídeos que pones música relajante con campanilla cada 2 minutos, cada 3, cada 5. O si prefieres estar en silencio, sonido de cuenco tibetano cada 2 minutos, cada 3, cada 5, lo que quieras. Y cada vez que suena esa campanita o ese cuenco, simplemente cambias de un paso al siguiente. Entonces, voy a mostrarte uno de los lados, se hace lo mismo en los dos lados. Primera secuencia de autoayuda. Llevas una mano a un lado del cuello, en el centro del cuello está la cerradura de energía de seguridad 12, que son áreas, ya digo, no son puntos, son áreas, imagínate unas esferas que ocupan lo que es el diámetro de la palma de tu mano. Entonces, llevas la mano sin friccionar, sin masajear, simplemente llevas la mano para que esté cómoda. Como lo que estamos es ayudándonos a sacar tensión, si tener el brazo así, porque estás en una posición sentada, o si estás en una posición recostada, siempre puedes ayudarte de cojines. Por ejemplo, de manera que lo colocas para que no hagas ningún esfuerzo, para que puedas estar descansando tus hombros, descansando el cuerpo, no sosteniendo, porque estamos haciendo de sacar tensión, no poner más. Entonces, imagínate que lo haces así con un cojín y llevas una mano, en este caso es mi mano izquierda, en el lado izquierdo del cuello, en el centro, y la mano derecha se va a la cerradura de energía de seguridad 20, que está aquí en la frente. Estás ahí y conectas con tu cuerpo, con tu respiración, tal cual es. Y usas la exhalación para soltar los hombros hacia el suelo, dejarlos caer. La inhalación viene sola, no necesitas ir a buscarla. Simplemente observas y te abres a recibir esa nueva respiración de vida. Y al exhalar vas descargando tensión, dejando ir desde la cabeza hasta los deditos de los pies. Así tu exhalación se va haciendo más larga y profunda sin esfuerzo, vaciando. Y cuando llega la inhalación hay más espacio. Observas cómo esa inhalación se expande internamente y te llena de los pies a la cabeza. Y al exhalar vuelves a dejar caer los hombros y todo el cuerpo le sigue. En el siguiente paso llevas las manos a la cerradura de energía de seguridad 21 en el pómulo y puedes simplemente estar así, sigues en conexión contigo, con tu respiración, observando, soltando con cada exhalación. Y aquí aprovechas para soltar, dejar caer la mandíbula, así como los hombros. Cuando hay bruxismo, yo recomiendo a veces estar con los deditos, por ejemplo, primero en el área cerca de la nariz, luego venir un poco más aquí al centro del pómulo
y luego venir aquí, siguiendo esa línea hasta lo que es la oreja, que es donde está la articulación, y puede que haya una de estas tres zonas que te dé más alivio. Si encuentras que hay una zona que te da más alivio, pues vas llevando tu práctica a ese área. Exhalando y soltando más y más. Desde la cabeza hasta los pies, dejando caer los hombros. Y la inhalación se va haciendo también más amplia, sin esfuerzo. Con esta respiración que se va recolocando, tu sistema nervioso también se va equilibrando. Y dejando caer la mandíbula. Y el tercer paso es llevar la mano derecha en el lado derecho debajo de la clavícula. En este área. Por ejemplo, el toque sobre todo lo llevo a las yemas de los dedos. Y aquí, igual que en el pómulo, a lo mejor sientes que te alivia más cerca del esternón o un poco más alejado del esternón. Pruebas unas cuantas respiraciones más cerca del esternón, otras cuantas un poco más lejos. Y los brazos, muñecas y manos relajados. Te estás mimando, te estás cuidando. Es un toque con presencia, con amor. Exhalando, descargando, más y más. Recibiendo cada nueva respiración de vida que te va llenando de esa energía purificada. Y vas tomando conciencia de la mandíbula y dejándola caer. Luego irías al otro lado, la mano derecha en el lado derecho del cuello, e igual, vas a la cerradura 20 del lado izquierdo, sigues contigo con esa respiración, usándola para que con cada exhalación vas soltando más y más. Un toque suave. Puede que sientas en las yemas de tus dedos un pulsar de vida. Luego vendrías igual aquí a la cerradura 21 que está en el pómulo. Coloca la mano como más confortable te sea. Chequea si quieres más cerca de la nariz, en el centro del pómulo, un poquito más cerca de la oreja. Y estás ahí un ratito, soltando la mandíbula. Y luego vienes con la mano izquierda a la cerradura 22 del lado izquierdo, debajo de la clavícula. Y observa que los hombros, si vuelves a sentir tensión en los hombros o en el cuello, siempre tienes la siguiente exhalación para soltarla. Hay tensiones que automáticamente se recolocan y aquí estamos ayudando a, con cada exhalación, soltar y dejar caer. No es que empujas los hombros hacia abajo, sino observas cómo se derriten hacia el suelo, aunque apenas se muevan. Estás llevando ahí tu atención, tu energía, tu conciencia. Y vas instalando esa sensación, esa conciencia ahí a tus hombros y a tu cuello. Exhalando y descargando. Y observando esa nueva respiración que entra y se expande por dentro cada vez más de manera natural, sin esfuerzo. La siguiente aplicación es el primer paso para armonizar la energía función estómago, que aquí es, para el lado izquierdo llevamos la mano derecha a la cerradura 21, al pómulo, y la mano izquierda a la cerradura 22 del lado izquierdo, aquí debajo de la clavícula. E igual que en el de antes, puedes estar con la mano que está en el pómulo más cerca de la nariz
en el centro, aquí, o sujetar toda la mandíbula y aprovechar las exhalaciones para soltarla, dejarla caer. Y estás ahí 2-3 minutos o el tiempo que tengas, del que dispongas. Y luego vas al otro lado, igual, para el lado derecho, la mano izquierda se viene al pómulo derecho y la mano derecha a la 22, debajo de la clavícula del lado derecho. Y estás ahí, exhalando, descargando tensión de la cabeza a los pies, descolgando la mandíbula, los hombros. A lo mejor te sale un suspiro porque la respiración se está regulando de manera natural. Y una tercera autoayuda es tocando una cerradura que está en el pie. Está en la parte externa del tobillo, cerradura 16, que por ahí todos estos circuitos que circulan por la cara bajan a las piernas, bajan hasta las piernas y al pie y pasan por aquí, a ver que se vea, por la parte externa del tobillo. Entonces, desde armonizar, desde sacar tensión en esta cerradura de energía de seguridad, estamos, de todos estos circuitos que vienen por la cara, estamos ayudando a armonizar. Y la otra mano se viene, puede ser por aquí por delante o así, lo que es la parte externa, la cabeza de la tibia, la parte externa de la rodilla, ahí por ejemplo, un poquito más abajo, toda esta área. Aquí hay una cerradura, la 8, pues es lo que en Jinshin Jitsu se le llama como la 8 baja, porque en vez de estar aquí en la misma articulación, es un poquito más abajo. Y entonces estaríamos con una mano, ¿veis? La parte externa del tobillo, cerradura 16, y la otra, la parte externa de la pierna, por debajo de la rodilla, así. Y este es otro toque que también ayuda cuando hay bruxismo o tensión en la mandíbula. Y la respiración igual, es usar la exhalación para dejar caer los hombros, ir soltando cabeza, cuello, cara. Es como ir haciendo con la exhalación un escáner de la cabeza a los pies y ir soltando. Si mientras haces la respiración observas que hay una parte de tu cuerpo que está sujetando tensión, llevas ahí la respiración, llevas tu atención a ese lugar y lo sueltas. Para un lado, aquí en este caso suele ayudar, por ejemplo, la pierna derecha al lado izquierdo de la mandíbula y la pierna izquierda al lado derecho. Pero como cuando hay bruxismo es la mandíbula al completo. De todas maneras, si hay un lado de la mandíbula que lo tienes con más tensión o has tenido algo ahí que te genera más tensión en algún lado de la mandíbula, pues aplicas más en ese lado, y si por ejemplo es el lado derecho, pues estarías haciendo esto en la pierna izquierda. Siempre en conexión con tu cuerpo, con tu respiración, para observar qué es lo que trae el Jinshin Jitsu, que es una transformación. Como digo, hay tensiones que las llevamos tan con nosotros y nosotras como la tensión de los hombros, que por eso Mary Burmeister en sus libros de autoayuda una y otra vez lo repite como un mantra. Él, al exhalar, descargar los hombros para soltar toda esta tensión y todo el cuerpo le sigue, la cadera se asienta, soltamos esa tensión de ahí y estamos ayudando a equilibrar la respiración. Que la exhalación sea más profunda, por lo tanto la inhalación también nos llena más sin esfuerzo.
Y estas son varias secuencias para ayudarte con el bruxismo. Y bueno, si estás por ahí, por ejemplo, también tienes el dedo pulgar, que ayuda a esta energía de estómago y puedes estar en cualquier sitio, en cualquier lugar, hablando con alguien, de copiloto, donde sea. Y tú estás sujetándote tu dedo pulgar de una mano, de otra, el que sientas. Y bueno, pues espero que te sea útil. Si tienes dudas o preguntas, ya sabes, me escribes y en cuanto pueda yo te contesto. Cuídate mucho, nos vemos por aquí.